Твоего правый, дьявола упразднивый, и живот миру Твоему даровавый, Сам, Господи, покой души усопших раб Твоих, всех убиенных жителей деревни сия, в месте светле, в месте злачне, в месте покойне, отнюдуже отвеже болезни, печали, воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими словом, или делом, или помышлением, яко благий человеколюбец Бог, прости, яко несть человек, иже жив будет и не согрешит, Ты бо един кроме греха, правда Твоя правда во веки, и слово Твое истина, яко Ты еси воскресение и живот и покой усопших раб Твоих, всех убиенных жителей деревни сия и всех от века усопших православных христиан, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшим рабом Твоим, всем зде убиенным жителем деревни сия, и сотвори им вечную память.